Biyag di tao. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti Barua Drama, wano episode, hello mampay kini Juelo Paralag, Rosie Dakayanan, kani Chris Marie. Kati tayo nga rudendenggan ti episode 316. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Di na ko mapanawan, Jello. Di nakibati. Di matagkasarta apaman nga gimbagak. Bea, masapul nga umadayo ak. Tapno matulungan ka. Tapno agimbag ka. Kung dawayak ti kaadda ni Uncle ko, iya amang tulong kanya. Saan na masapul nga madayo ka, Jello? Adada mamakan ti kapsat ko amang paagas kanya. Mabainak nawan maitulong ko kin kakasnubyak. Iso apalubusan na. Para kadatati adayok. Para iti panagpaagas mo. Yan para iti masakbayan ta. Promise. Apaman ngagbakasyonak. Agkasartan ton. Jello. Basta agpaimbag kawan. Di mo kumabaybayan ti maging. Tumaram nga kita agas mo, ha? Kamaudyanan na naka-abroad ka matlagain ka nakaan. Uwan nga rin kay. Katagyaman ang kititulong nyo kanya. No saan nagabukod na kayo? Saan ako maama ka umay dito? Masyanak kami kanina nang mo akabsat ko. Sika lang, tiyan mo ka makatulong ken ko na bayat ti panagbakit na. Isa sika ti tinulunga ka nag-abroad. Agyaman ang anggal. At damot ngamin asawan nagiti kakabsat ko anggal. Kat marigrigat mo't lati pa nagbiagda. Di ka pala mga asawa. Tapno adamang tulong ka ni nanang mo. Uwan anggal. Trabaho pa hitiin to narak. Mangan kan beya, tani, agtumar ka pa iti agas mo, inton madamdama. Awan kanas ko amangan. Ngampilitak, mama. Tapno daras ti imbag ko. Tano na imbag akon. Surutek ni Jello ija abroad. Abroad akmat. Iti pagilyan anapanan na, mama. Iha, ti kumapay panagimbag mo ti panunutam. Di mo pa'y panunutan ti panagabroad mo. Agpaimbag ka pa'y. Uwan, mama. Kaya't kung dagimbag. Iso amang anak iti adu. Nga ure awan kanas ko amangan. Masapul apilitek ti bakik. Tapno pumiksa akon, mama. Napanan ni Beya, mama. Awan mat iti silid na. Adama ni Jay paraangan. Day Jay man o. Pumanag na iti arubayan. Agpapainit. Ha? Ni, itaman pa'y abimangon ni Beya. Ingkarkarigatan na. Kayat na ngamin ti agimbag adagos. Mayat mama. Kas jay ti rumbang. Masapul at tulungan na ti bagina tapno agimbag. Kas na nga rudmat ti kanayon ko nga ibagbagay ti kabsat mo. Kayat na ngamin ti agimbag. Nasaya at unay takasta ni Beya. Sana kas iti sigod nakaidalatan nga awan gaganay gayan na. Nagbalin nga inspirasyon na ti adayo ti nobyo na. Kayat na kanun ti agimbag. Tapno makapag-abroad mo at iti pagilian anapanan ni Jello. Anya? Lukasta, ada pinanawa manobyam iti Pilipinas, Jello. Uwan angkal. Pinauitam sa pa iti kwarta. Uwan angkal. Ay, sos. Kita ambasit ka anakan. Di kay pa'y nagkasar. Isa di mo pa'y pau-pau-itan iti kwarta. Ornogam kit de iti sweldom. Wano saan? Jay inam ti pangipaw-itam iti sweldom. Sana jay nobyam. Pinauitak mo't ni nana angkal. Duada pinauita. Masya na kami ni tinobyak. Tamadamat ti panagpaagas na angkal. Ha? Apay, anyat sakit na. At labuko lang nagtubukin ko na. Iti so ti paggasgastusan na. Apay awan pamilya na amang gastos iti day ka. Adamot kit diti inakin kabsat na anggal.
Bayam ngay surat ya gastos para iti dayta. Di kay pala nagkaskasar gastos amaw. Uncle? Sumapol ka langan iti sabaling nga ayatam, Jelaw. Ah, Pagan anom, ti masakit ang nobya. Mangal ala kalay ti paggastusam. Sana, sinaam kit din. Uncle? Hello, Jello. Kumusta kan? Ay na. Kastoy. Talkal pa si trabaho, Bea. Laban nugak. Ay na. Manmano ka matan nga umawag. Busy ka di, love? Uwan nga ro, Bea. At unay ti pakakumikuma. Nadlaw ko nga rod. Ngamin, thumbs up lang ang reply mo kanyak no daduma. Pasensya ka na. Tadyak unay masangsamong ti cellphone ko. Wen, di ka madanagan. Maawatak. Amom, Jello. Inainotan ti panagimbag ko. Pumigpig sa akon. Ket nasayat, Bea. Apaman nga gimbagak. Umayak tumot dita pagilyan nga ayan mo. Agaplayak ngagtrabaho dita. Anya? Saanin, Bea? Aginanakagid di. Agpaimbag ka na imbag. Ganun gayam. Agipaw itak iti kwarta paggatang mo iti agas mo. Awagak to ti kapsat mo. Tayo so ti mangirwari ti kwarta. Ala, saanan, Jello? Kababain. Kahit ko ti tumulong. Isabaybay anak ko malahang. Agpalisak mong pay, Bea. Kan aglutak iti kanet. Mabisinak. Sige. Bye. I love you. Sige. Bye. Ay, inidop nan. Di na pa yan sinumbatan ti I love you kan kuana. Apay nga taadimot nan agay I love you kanyak. Ay, jak kaya ta pagpanunutan iti dakas ti nobyok. Gapula siguro iti bannog na. Iso akas chay. O sino ti pinawitam iti kwarta, Jello? Ninanang ko, Uncle. Rumbang lang, ay so ti kang runa na tulungam. Saan kita kumkumpur mila dita? Apay, paw-itam pa lang, ay masakit ang obyam. Saanin, Uncle? Ken, plano ko na sinaan. Dahos to timbagayo. Awan maganap ko iti masakit anobya. Wala, paggastusam lang na ita. Sumapul kakit de iti sapaling armam. Tay padam nga da trabaho na. Tag tinulong kayong agurnong para iti masakbayan niyaw. Diyak pala makinubya, Uncle. Ipasnag ko tag trabaho. Baybayan nyo ba lang tinubya dita? Ay katadakin ka da ita. Awan mo't ket dit problema nga uray aglaklakay ka abaraw. Basta adda kwarta. Bea, ada initan. Ingkag painitan ading ko. Masadutak man ang lani. Ne, apay ngay. Di mat binigat akas na tiyan aramidam. Agpainit ka Kan agpagnapagna ka. Awan ganas ko abumangon manang. Alakit din. Umay katakibinan ka, Bea. Dua tama pa nagpainit. Manjak nga ron. Apay ay apilitan nak. Masadutak. Ha? Oh, Lani. Kunak man no inayabam dya adim. Maditi aldaw na mama. Pinarwarnak iti silid na. Anya, apay nga ta? Ama nga no ada nasakit arik-rik naan na. Diyak mo mama. Basta timbaga na, masadot ka no abumangon. Awan gaganay gayan na. O sige, takasaritak man dya kabsat mo. Apay, iha, anyat pagkaskas taam, anyat marikrik naam, ada ka din nasakit. Awan, mama. Apay nga ron adi ka bumangon. Kan masapul amangan ka, agtumar ka pa iti agas mo. Mama. Oh, apa yan? Anyat sangita, manak. Ni Jello, mama. Sana na nagparparik na kanyak.
Danda ni makabulan na dinakteteksan ka nawawakan. Naichat ko, agsinlaan, di nakreplyan. Mga no, busy lang iti trabaho na, anak. Jackpot yun dayta, mama. Oray no kasano ti kinabisi na. May isa par na kumalat na timang kontak kanya. No talaga matla na patagakan ko na. Naupay siguro na kanya. Tada sakit ko. Di naksiguro kaya ni Jello, mama. Di ka ko maagsaw iti kasta, anak. Atap mula siguro dayta. Kanayon ko nga'y kararag, asapay kumataatap ko lang dagito'y mama. Yung no maminsan jak maliklikan tagpanunot iti sana nasayaat. Apay nga minasyak pa'y tinadaan iti sakit. Apay, mama. Kumustan ti kabsat mo, Lani? Kasjay, masakit latan, Fernan. Awan nga rod gaganay-gayan na manipod sininaan tinobyo na. Ha? Nung kasta, awan dan itinobyo na? Kaslakastan tadimatan agparparik na apulos. Anya? Nung kasta, sarong karak to man nga rod dumadamdama. Agkuyog tang agawid iji balayo, apaman arumwarta diti opisina, Lani. Ha? Pasensya kan, Lani, ha? Amumat na nabayagan na kursunadak ti kabsat mo. Ngam saan lang amin anatuloy ti panagdaton ko kinkuha na idi. Tadamot gayam nobyo nan. Isa sapay ko mata, okay lang kan no sarong karak ti kabsat mo. Si kakit dimat. Nawaya ka lang tamang sarong karkan kwa na Awan mat mangiparparit. Agyaman ak, Lani. Akat kasano? Agkuyog tayo ton malam? Sige, Fernan. Kaupisinaam ni Fernan. Di mo ka din na istorya kan kwa na ti may papatisa sa adan ti Adem. Nabayagan nga muna ti may papaniti sakit ti kabsat ko, mama. Ta-close ko kat nga ron. Ngam, awan ka numat anyaman day ta kan kwa na. Anya, agayat lata ni Fernan kinibea. Sa bagay, madlaw matkit di anasing pati katrabaho am anak. Kan may sa, patsyat nga agyambag tumatla ang tikabsat mo. Ang nasingpat matla ka din ay dya katrabaho am anak. Uwan mat mama, awan mat makunakkan kwa na. Nabayagan anak adwak ay dya opisina. Iso nga amukon ti ugali na. Adda sakit ko, Fernan. Apay asyak pa'y ti armam. Di awan sakit na ati armam, saan asyak? Agimbag ka pa, Bea. Tumulong ak amang ikararag para ti panagimbag mon. No aklunan ka, amangan no panawan naktumat. Akas iti inaramid ti imo na anobyok. Saan to, Apulos? Ngamin, pay ayatin ka unay. Amo ti kabsat mo reta. Ta isuti mo na nang ibaga ak iti dahi ti amarikriknak. Ha? Kat igaputad na nobyo mi di. Inlimad ko tiriknakan ka. Kinup-kupi-kupak dahi ta. Katita, nakaraglagsakak. Ngamin, naikanak iti gundaway amang ibagakan kay ti dahi ta. I love you, Bea. Fernan. Numalagip mo, kanayo na kindi asumurot ka nila ni dito palayo. Iras rason ko lang ti panaggayam mi. Ngam kinapudno na, sika ti kayat ko ang makita. Iso kanayo na kindi asumurot ka ni manang mo, Alani. Anya? Please, Bea. Ikanak iti gundaway ko amang ipanagnak iti panagayat ko kinka. Tay pasiguradok, agbalin kanto ang naragsak iti sidong ko.
di ka baybayan. Asikasuan ka, bayat ti panagsakit mo. Aging ga iti panagimbag mo. Fernan, adapay gundaway mo nga agbabawi. Tanabiit kayo pa'y nga agayan ayat ka ni Bea nga anak ko. Laglagi pam, adarikrik na ti anak ko. Amang ano agbabawi kan tumatlaang. Saan, nana? Ay ayatak ni Bea. Kayat ko nga ikalaysa. Anya, panagkunak iho. Saan pa'y nga itati panagkasaryo? Agpaimbag kumapay ti anak ko. Wala na. Kastamat lang ti kayat ni Bea ama pasamak. Nabayagan nga ibagbagak ti panagsimpami. Ngam kanayon nga agkad-kad. Sapay kumata maawatam ti anak ko, Barok. Wala na. Noon niya ti kayat na, iso ti masurot. Good news, Bea. Bimasit ka nun ti bukol iti tiyan mo. Wen nga rod, Fernan. Oh, agyaman kami. Diyos ko. Sapay ko ma, tatuloy-tuloyan ti panagimbag mo. Agyaman ak, Fernan, ha? Ngamin, ada kalata iti sibay ko. Naanos ka amang kuykuyog kanya nga agpa-check up. Manmano ti kasken ka, Fernan. Gaputa ay ayaten ka unay, Bea. Ala, ituloy mo tagpapiksa, tapno makapagkalaysatan. Ininutan ti panagsubli ti sigod a pamagiyam anak ko. Wen nga rod, mama. Agim imbagak nga minan. Agyaman tayo iti Diyos. Tapatsak nga iso tinang tulong kan ka. Dinangag na dagiti kararag tayo kan kwa na. Iso tinang paimbag kan ka. Wen, mama. Iso atangay na pigsa akon. Rugyak man ti sumarki di simbaan. Kas pagyaman ko, gapu iti kinasaya at ti Diyos kanyak. Sige. O sige. Agkukuyog tayon to amapan makimisa, anak ko. Wen, mama. Dagasanda tayon to ni Fernan. Kumusta ti Riknam, Jello? Manual daw na di kasimrag iti trabaho. Diyak ka ba wala yung tagtrabaho hanggan? Kimaro ngamin ti panagululaw ho. Kan agkakapsutak. Anya? Ay, sos! Lukas tamat lang. Nasaysaya at naagawid ka ni Pilipinas. Tani, nangina ti agpa-hospital dito, oy. Ha? Sambutan ti agawid ni Pilipinas. Agtumar ka pa lang iti vitamina pagpapigsa. Tapno napigsa kang agbiyahe. Agawid ka. Sa iti Pilipinas ti pagpaagasam. Uray bayadak ti pamasahem nga agawid. Da kayo ti makamo, anggal. Ay na, anak ko. Apay ngaya kastamot ten tinagbambanagam. Kasano anaadan kay ti kanser. Kat nagsalunat ka mo ti di pimanaw ka dito'y balay. Naku na ti doktor. Gamang ano natawid ko iti dahi di tatang dahi ito yung sakit ko. Takas to'y matlat impatay na iti. Ay, una yun. Nuapay mo tapati sakit kat matawid. Unay matan. Awatan tayo. Nanyaman tayo balinagasat. Narang. Tanos siya. Pilpiliti kunti pakit. Ang mga klon iti kastoyan nagpanagak. Adda bisita, manak ko. Kumusta kan, Jello? Kastoy. Nagapsot na ta. Sika. Kumusta kan? Naimbagan ka gayaman. Limok magkan. Wen, Jello. Naayat unay ti Diyos. Ngamin, inagasan nak, iso ang napigsaak manan. Nadamag mi tinapagteng mo, iso nga imay kami kada mama. Awanan. At dantaning tibiyag ko, Bea. Dandanin ti hapit ko. Tanakaron ti sakit ko. Sana na magasan.
Jak ninamnama akas to iti pagpanagam, Jello. Nagkutong kauna yan. Kudil laangan tinangbalkot iti tulang mo. Diyak ngamin makapanganan. Wen, balasang ko. Saan na sumrag ti taraon kan kuana. Nakakaasim at ti anak yo, nana. Bea, nasaya at matimay ka. Kahit kung mati ang kitaw iti pamakawan kan ka. Sakbay nga ipulang ko, tibiyag ko. Pakawanan nak. Gapo iti panangikula sa iko kan ka. Idak sakit ka. Sorry. No pinagtalikodan ka. Pakawanan nak ko, ma. Di ka madanagan, Jello. Napakawan kan. Aklunag nga ididamo, nasakitanak. Ngam naililiwag kumatla ang daydi. Iso adi mon panunutan day chay. Linipat kon. Kat iso nga imayak, taumayak mangtad iti tulong ko. Basit la kwarta ngam sapay ko mata makatulong latakan ka. Agyaman ak, Bea. Nagsayahat ka, tao. Basta agpaimbag ka, Jello. Tapno makadaray kanto iti kasarmi iti nobyok. Amang ano di akong mauray iti panagkalaysam. Isungay tapay lahin. Kablawan kan, Bea. Agyamanak, Jello. I love you, Bea, asawak. Kamaudyanan na, agasawa tamutlangan. Nakaragragsakak. I love you too, Fernan, asawak. Ad-ad dapat ti kinaragsak ko. Ngamin, sikat intad ti Diyos, akat ako nainay ko. Kastakmat. Katsapay la kumata agbyag tapay iti napaot. Tapno matungpal dagiti arapapta para iti pamilyata. Wen, Fernan, ikararag ta day ta iti Diyos. At tarabayan na ta iti anyaman na plano ta. Kat matunoy amin at tarigaga ita. No adaman nakasairan wano nakasaktan tiriknam iti kalabas, di mo questionaran ti Diyos tama nga no adan napimpinta sa plano na para ken ka. Alagagayam ditan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless iti tunggal maysa.